Si observas que tu gato está haciendo un ruido como si se estuviese ahogando, que además tose y que ves que en definitiva tiene una problemática a la hora de respirar, pues esto va a estar provocado, como vamos a analizar en este vídeo, por diferentes causas. Las veremos todas y aparte os voy a recomendar un antibiótico que podéis tener muy fácilmente en casa, porque se consigue de humana a precio muy económico y de manera sencilla, para que empecéis a tratar, porque la mayoría de causas que vamos a ver responsables de este tipo de problema, pues van a poderse por lo menos aliviar y mucho con el antibiótico del que vamos a hablar. La primera razón por la cual un gato está haciendo ese ruido como si se estuviese ahogando y que tiene problemas para respirar y toser y demás, suele estar ligada a la presencia de algún agente infeccioso. Puede ser un virus, el de la rinotraqueitis, el calicivirus o un agente bacteriano. De estos hay los que queráis. Aparte, cuando la causa es esto, observaréis que el animal pues tiene otra sintomatología aparte de la dificultad respiratoria. Tiene lagrimeo, incluso se le forma un moquillo, también secreta mucho moco por el hocico y en definitiva pues tiene esa tos como si se estuviese ahogando, que el animal tose como a veces me decís, como si tuviese algo atorado en la garganta, ¿vale? Esto con el antibiótico que os vamos a comentar a posteriori pues se va a solucionar en muy buena expectativa. Evidentemente el antibiótico no hace nada ni contra el virus del rinotraqueitis ni contra el virus calicivirus, pero como normalmente cuando están esos virus y también el de la leucemia, pues aparecen otras bacterias que son las verdaderamente puñeteras, con el antibiótico evitaremos esas bacterias que siempre van acompañando al virus. Luego tenemos como causa también importante de este problema el asma. El asma pues tiene otro tipo de naturaleza, es otro tipo de causa, sobre todo pues pueden ser más causas de tipo alérgico y demás. Aquí la diferencia con lo anterior es que no vais a ver ni el moquito, ni las conjuntivitis, ni las úlceras corneales y demás. El gato de esto va a estar limpio, simplemente que veis que respira con dificultad. Otra posible causa que esté detrás de este tipo de tos o esta dificultad para respirar es que el animal se trague bolas de pelo. Y para las bolas de pelo lo mejor es que le añadáis a la comida pues un poco de aceite de oliva, para que esa bola de pelo salga mejor, porque esa bola de pelo lo que hace es provocar vómito, ese tipo de tos. Ya no es una tos respiratoria, sino que es una tos ligada a un vómito. Yo lo que recomiendo siempre como preventivo es que le deis malta para gatos. La malta para gatos es una pastita que se le pone en la pata, el animal se la lame y esa pasta lo que hace es evitar que en el interior del intestino se formen las famosas bolas de pelo. Otra circunstancia por la cual el gato hace como que si se ahogase, que tiene tos y demás, es que está atravesando por un golpe de calor. En países muy cálidos, en horas muy centrales del día, esto es relativamente fácil. Pensar que la temperatura del gato varía entre los 38 y 39,5. Entonces, todo lo que supere esa temperatura pues va a hacer esto. ¿Qué pasa? Que cuando esta tos está ligada a un golpe de calor, pues el animal ves que también saliva, que está como mareado, que está muy apagado. Nada que ver con lo anterior. Y por último, otra causa que provoque este tipo de tos es algún tipo de cardiomiopatía, es decir, sobre todo que tenga un problema en las válvulas cardíacas. ¿Y cuál es el antibiótico que tenéis que utilizar? Pues yo siempre recomiendo el uso de la doxiciclina. Doxiciclina, darla a la dosis de 10 miligramos por kilo, pues una vez al día durante 7 días. Esto para la tos que tiene naturaleza infecciosa o naturaleza asmática nos va a ayudar mucho. Pues nada más, muchísimas gracias y nos vemos en la siguiente. Cuidaros mucho. Chao.